To je da se diže tolika fama oko toga zbog jedne najglupljeg poteza solidarnosti. Kao da je ta stvar izumrla, pa sam ja neka endemska vrsta koja je kao solidarna. Ja sam mislim da je to normalna stvar. Sve je bilo mirno, dobro. Pa Imperija uzvraća udarac, sad oni nas gađaju jajima. Kokići, dal sam vam falila, vi meni ne, ja ne trebam nikoga. Srali su da sam krepala, bi voleli, a nadživit ću svakoga. YouTube je mrtav, stiže kraj, al tu sam ja da vratim sjaj, letim ko vatreni zmaj. Nitko nije siguran, kad zgrabim trending ne puštam, vraća se kraljica znaj. Scena na aparatima, moj cice na ekranima, smiruša meka. Smeta i moja pojava, drhte na spomen imena. Ajde, evo, stani, ne pričaj mnogo. Pas. Sve u redu s nogom? Sve u redu, sve. Ivice, dobro si rekao, brzo rekao. Dobar dan. Ajde.